Hai an·ching iarangko dakgnok, ong·jaode an·chingni District Council-de ong·jawaha. Changsaode an·chingde, ia an·chingni GHADC-de sagalo sripgnok. Changsatai na·simang sakantiko ia angni Dejak Remik TV channel rimchaksotaia. Ripengrang, da·alde da·o an·chingni GHADC-o employee-rangni ja 34-na dormaha man·gijani gimin aro Fifth Pay Commission-ko demand ka·ani bidingo sit-in demonstration-ko sal 14 ba 15-na uamang dakahani ja·mano GHADC-ni mongsonggipa CEM Arvinius Marakni talat aganani video-ko ra·baenga. Ia video-ko na·simang bang·batan nikenggnok, indiba mitamrang nikkujaengnaba dongamo. Nikkugijagipade, jean angni channel-ni member ong·achim, uamangde ianiko nitaina gita man·gen, aro nikgiminrangba nina gita man·taigen. Da·o na·simang CEM-ni talat agananiko hai knae niangchengna. Meeting-ko dilenggipa Chairman Shri P L Marak, jeko agangenchim ong·ode, an·chingni GHADC-ni Joint Secretary ong·enga. Ang baksa da·alo, angni colleague-rang, ang baksa re·bae da·o mangmang na·simangna agan talate on·anggipa, an·chingni Deputy CEM N Ch Marak, aro un baksana da·alo ino gital Financial EM Shri Lenikar K Sangmaba donga, aro indake Tourism EM donga. Aro indake da·alo ia meeting-ona re·bagipa church-ni leader-rang, Father Janu dongjaha, da·o mangmang re·angaha, indiba anga address-o aganatna sikaenga, Father Januarius S Sangma, jean Don Bosco College-ni principal ong·engachim. Aro un baksa re·bapagipa an·chingni Hawakauna Baptist Mondolini pamong Shri F D Sangma. Aro indake da·alo ia mikkango asongenggipa an·chingni wangapa dake nanggipa, mamada dake nanggipa senior citizens-rang, aro indake dingtang dingtang NGOs-ni dilgiparang, jekai GSU, ADE, FKJGP, AHAM, A·chik, da·alo pilak NGO-ni dilgiparang, aro inona tom·bagipa pilak NGO-ni leader-rang, aro pilak ino dongsoenggipa angni ka·sara employee-rang. Da·alo dingtangmancha na·simangni biapona re·bae, na·simang baksa ia meeting-ko tom·atna gita ba ia meeting-ko ong·atna gita anga bilongen duk ong·a. Aro indake da·alo na·simangni neng·nikaniko anga ma·sichaka. Da·alo na·simangni sit-in demonstration-ko dakani sal 15, 16 ba 17-rang ong·pilengaha. Uni gimin da·alo anga indake na·simangna aganatna sika. Na·simangni demand ka·enggipa ong·ja ong·ja ong·a. Na·simangni demand ka·enggipa genuine ong·a. Bian bebe i·anggipa bilsirango ba i·anggipa EC rikanggiparang na·simangna ja 34 ba 35-ni salary-rangko on·angna man·jaha. Aro uako na·simangba ua somoio man·rikjani gimin, da·alo on·china gita na·simang demand ka·enga. Ia na·simangni demand ka·ani ong·bebea aro right ong·a. Apsan dake da·alo na·simang Fifth Pay Commission-ni giminba demand ka·enga. Ia demand ka·aniba ong·a. Maina ia Fifth Pay-ko on·na gita i·anggipa EC-ko rikanggiminrang 2018 bilsion ia EC-o pass ka·angahachim, indiba bisong on·angna man·jaha. Indiba jeba ong·bo, jensalo chinga 2021 bilsioni April jao chinga ia Garo Hills Autonomous District Council-ona re·bae asongachim. Unoni dipet chinga da·alona kingking na·simangnade chinga je dakeba joton ka·stapeba ua uchi ia chiko dake am·bae na·simangna salary-kode on·enga. Da·alo chingni EC na·simangna salary on·na ja 37 gapaha. De da·alo chingni asongaoni na·simangna chinga salary-ko on·bapaenga. Uni gimin na·simangba chanchipabo. Da·alo chinga ia gitalgipa EC-o asonge ia gitchamnikoming aro gitalniko apsan somoio na·simangna on·na gita chingoba bil dongja. Maina na·simang ma·sia, tangka paisa chu·onga gita dongja. Tangka paisa donggenchim ong·ode, da·alo na·simangna gitchamkoming gitalko on·na chinga maming neng·nikani dongjachim. Indiba da·alo na·simang ia District Council-o kam ka·enggiparang na·simang gimikan ma·sia, mane revenue-ko collect ka·gipa na·songonin na·simang gimikan ma·sia, salo baita treasury-ona tangka chipatenga, aro departmentally na·simangan ma·sia, Forest Department-ara salo baita rongdikona chipatenga, Taxation Department baita rongdikona chipatenga, Land and Revenue baita an·chingni rongdikona chipatenga, iarang gimikkon na·simang ma·sia. Uni gimin iako anga bang·e talatna sikjaenga. Uni gimin da·alo na·simangba chanchipabo chingni. Anga na·simangnaba pangnan aganachim, ianggipa sal somairango anga na·simangni mikkangon GHADC-ni complex-o anga chadenge agana, angna somai on·bo, anga je gita bang·ba angni ku·rachakaniko anga na·simangna on·gen ine mingna anga aganachim. Uano anga on·jagenchim ong·ode, anga chu·sokatjagenchim ong·ode, na·song unoba angko agana man·genchim. Bao bia tol·asa, an·tangni ku·rachakgipako on·na man·jaha, bia on·gen ine, salary on·gen ine mingna agana, on·jajok ine mingna na·song agana man·gen. Indiba da·alo anga jekon na·simangna ku·rachakachim, ua apsankon anga na·simangna on·manaha. Apsan dake da·alo anga na·simangni mikkango na·simangna ku·rachakangenga. Anga jekon na·simangna ku·chokaha, anga jekon da·alo na·simangna order on·ataha, ua order-ko anga chu·sokatchomotgen. Na·simang bebe ra·jaengnaba donga, tol·a ine aganengnaba donga, indiba tol·ja, ianggipa sal somairangoba, anga na·songni NGA dilgiparangnaba aganachim, anga jegitaba joton ka·simakeba, tangka dongjawangba anga jechiko ra·baeba on·gen na·songna, ingipa kattarangko agane, anga na·simangna pekoba on·achim. Uniba da·aloba apsan dake anga na·simangna ku·rachakenga. Da·alo na·simangko anga mol·molenga. Na·simang ka·sa pa·e ia jagittamni salary-ko ra·pabo. Apsan dake na·simangna December-ni jakoba, jaoba, chinga na·simangna salary-ko on·gen. Ian angni na·simangna ku·rachakani. Indiba, na·simangni demand ka·enggipa da·on fifth pay-ko on·na nanga ingipako chinga bang·gija somaikosan bi·enga. Ia somaiko bi·aniba, ia jarangko bi·aniba olto donga. Iako anga aganataina sikjaenga. Da·sio an·chingni Deputy CM-ba aganjok aro bang·a NGO-rangba knajok aro an·chingni senior citizenship-ni an·chingni adatang, mamatangrangba knajok, NGO-ni dilgiparangba knajok. Uni gimin da·alo anga ia mangmang bang·gija somairangkosa na·songo mol·molengachim. Uni gimin ade na·simang sakantikon mol·molpana sikenga. Na·simang ia da·o angni aganatgipako ka·sa pa·e ra·chakpagenchim ong·ode, anga na·simang sakantikon mitelbegen. Da·alo chinga na·simangni pending donggipa salary-ko on·naba chinga indin dongja ong·ja, chinga joton ka·enga. Haida na·song gnanggenchim ong·ode, haida ia November ba December jarango haida na·song man·naba donga. Man·chongmotgen ine anga aganjaenga, man·naba dongane. Maina chinga raken kam ka·enga. Uni gimin, da·alo chinga na·simang at least ia jagittam ba jabrina somai on·pagenchim ong·ode, na·simang sakantikon mitelbegen. Maina da·alo chingni kam ka·na nanggipa na·simangba ma·sia, kam ka·na nanggipa bang·enga. Da·alo na·simang man·jawa, man·jawa ineming dongaiode sana loss ong·enga. An·ching sakantinan, A·chikja sakantinan loss ong·enga. Uni gimin da·alo na·simangba chanchina nangenga. Da·alo an·ching bang·a issue-rang donga, jatni issue-rang donga. Ua kamrangko matchotatna nangenga. Jekai Garo customary law aro dingtang dingtang an·chingni man·gnirangko ra·bana da·alo kamko ka·na nangenga. Uni gimin na·simangba iarangko da·alo chanchie ra·chakpagenchim ong·ode, anga na·simang sakantikon mitelbegen. Chinga na·simangna order-ko on·manachim, chinga order-o na·simangna namprete seataha, chinga man·a dipet, 2025 bilsini January ja dipetoni na·simangna revise pay-ko on·gen ine na·simangna order-o on·manahachim. Apsan dake, chinga na·simangnaba talata, na·simang ma·sia, NGEA-ni dilgiparang ma·sia. Na·simangan office-o kam ka·emingna ma·sia. An·chingni GHADC-o ning·o mai dakgipa problem-rang donga. Ua gimikko na·simang gimikan ma·sia. Ia indakgiparangko nipilna, ia indakgiparangko namatna, da·alo an·ching review-ko nangenga. Ong·ja ong·ode, iarangko dakjagenchim ong·ode, knalo an·ching haida name dake, an·ching fifth pay-ko name dake man·janaba donga. Uni giminsa fee pay-ko name dake future-o on·na man·na gitasa da·alo chinga bang·gija somairangko bi·engachim. Unigimin da·alo anga an·tangan CEM ong·emingna, na·simangna ku·chake aganangenga. Na·simangna jagittamni salary-ko on·gen, plus December jaoba na·simangna on·atkugen, aro 2025 January ja 8-nide na·songna fee pay-ko on·gen. Unigimin da·alo anga na·simangni mikkango, na·simang sakantion mol·molangpaenga, mol·molna sikenga, EC-ni palo. Na·simang sakantikon mol·molpana sikenga, na·simang ka·sachake knachakpagenchim ong·ode, anga na·simangko mitelbegen. Da·alo anga mamasan mol·moljaenga. Da·alo an·chingni church-ni dilgiparangba na·simang sakantikon mol·molaha. Aro mai dake aganahachim, na·simangni dilgipa, NG-ni dilgiparang, na·simangna haida jamano talatnaba donga, chingni aganarangko. Da·alo ia church-ni dilgiparangsan ong·ja, an·ching Turani senior citizens-rangba da·alo na·simangko mol·mole aganpaenga. An·chingni officer-rang re·bae na·simango mol·molaniko dakjok. An·chingni NGO-rang da·alo donga, an·ching baksa. Ia NGO-rangba namnama suggestion-rangko on·jok. Unigimin da·alo chingni EC-ni mol·molakosan ong·gija, da·alo EC mangmangsan mol·moljaenga. Da·alo ino tom·bagipa pilak NGO-rang, church leader-rang, aro indake dingtang dingtang senior citizens-ni dilgiparang, an·chingni mama adarangba da·alo jatni issue-rangko kam ka·na nanggiparang bang·ani gimin da·alo na·simangko mol·molpaenga. Unigimin bon·kame na·simang ia chingni ku·rachakgipako on·jagenchim ong·ode, da·sio GSU-ni president Tengsak Jimomani agana gita na·simang bil donga, na·simang jeba dakbo. Da·alo chinga na·simangni mikkangosan ku·rachakjaenga. Da·alo ino donggiparang, church-ni leader-rang, NGO-rang, senior citizenship-ni dilgiparang da·alo donga. Bisongni mikkangoba da·alo chinga ku·rachake ra·angenga. Haida knalo chinga chingni ku·rachakgipako on·na man·jagenchim ong·ode, bisongba chingko agangen. Chingni mikkangon na·song ku·rachakjok. Uni gimin da·alo na·songni ku·rachakgipako na·simangba on·na nanggen, dakna nanggen inggipako bisongba chingko aganatna man·gen. Uni gimin ka·sapae anga na·simango mol·moltaienga, ka·sapae angni mol·molaniko, chingni mol·molaniko na·simang knachakpagenchim ong·ode, anga na·simang sakantikon mitelbegen. Maina na·simangba ma·sia da·alo iako ong·atanichi an·ching ia Garo Hills-o songdongenggipa an·chingni ma·gipa, pagiparang, jongada, noabirang bang·a neng·nikanirangko man·enga. Da·alo nangchongmotgipa kamrangna re·bagiparang kamrangko ka·na man·jaengjok. Da·alo bang·a songni manderang re·bae neng·nikanirangko man·angengjok. Uni gimin na·simang ia indakgiparangko chanchie na·simang kamko chakchike kamona re·bapile kamko ka·genchim ong·ode na·simang sakantikon mol·mola. Aganataia na·simangba chanchinibo backlog-koming da·o chingni asonganikomingde chingaba apsan somaiode on·na man·jawa. Na·simangba ma·sia. Aro chingni asongaoni chinga na·simangna salary on·srangkuja ong·ode, na·simangba chingko agana man·a, bao na·song tol·a, chingna da·ona kingking salary on·na man·ja ine na·simang chingko claim ka·na right donga. Indiba da·alo na·simangba niatenibo, chingni asongaoni da·alona kingking chinga na·simangna salary on·baenga. Aro chingni salary on·a ja 37 ong·jok. Da·alo anga saksan iako ku·rachakjaenga. Da·alo na·simangni finance EM gital da·aloba donga. Da·sio NGA-ni dilgiparangna parakatjok financial EM. Da·alo anga CEM saksan ku·rachakjaenga, haida na·simang jajanaba donga. Da·alo finance-niko, CEM-niko gipin EM-na on·jok ine chanchinaba donga. Haida uamang pa·sigrike aganaba donga ine da·alo na·simang chanchinaba donga. Indiba da·sio meeting-on an·chingni financial EM-ba chadenge ia dilgiparangna aganaha, je ong·mangba chinga financial condition-ko nirike, jekon chinga ku·rachakachim, agan man·achim, order on·man·achim, uno pangchake na·simangna on·gen ingipa kattarangko agana. Uni gimin ka·sapae na·simangko mol·molnagipa mol·moljok, chingni executive-ni member-rangba na·simangko mol·molpaenga. Aro changni chang na·simangko mol·molata, dilgiparangna chinga bang·bata somaion detail-rangko bisongna aganatachim. Indiba na·simangna haida bisong na·songni dilgiparang aganskama, aganskaja, ukode anga ma·sija. Indiba chinga mai obosta ong·enga, mai ning·o donga, internal problem mai dakgipa donga, uarang gimikkon chem chem chinga na·simangni dilgipanade aganata, aro office-ona re·bamiting somaioba chinga bisong baksa anga an·tangan bisongko okame discuss ka·ronga. An·chingni GHADC-ko mai dake kam ka·ode mikkangchi nambatatna man·gen. Da·alo problem ong·enggiparangko mai dake solve ka·na man·gen. Iani giminda anga bisongko okame discuss ka·anirangko daka. Bisongba suggestion-ko on·ronga. Aro da·alo bisongni suggestion-ko on·ronggipa, da·alo bisongni complain ka·giparangko, da·alo ia ning·o an·chingni GHADC mai dake ia financial problem ong·achim, uko nambatatna, ja·ku de·na gita anga pangnan bisongko aganronga, na·simangni dilgiparangko, NGA-ni dilgiparangko. Hai an·ching iarangko dakgnok, ong·jaode an·chingni district council-de ong·jawaha, changsaode an·chingde, ia an·chingni GHADC-de sagalo sripgnok inggiparangko agane bisongko anga ku·mongachim. Aro iako da·o ka·sine ka·sine an·ching namdabatna jotonba ka·baenga. Uni gimin da·alo an·ching, hai, na·simangba ma·sichakgrike, GHADC-ni namgnina, an·ching A·chik a·songni namgnina, na·simang ka·sapae, na·simangni agitation ka·enggipako dontongate, office-ona re·bapile, kam ka·pachina na·simang sakantikon mol·molanga. Aro na·simang chingni mol·molaniko knachakpagenchim ong·ode, anga na·simangko mitelbegen. Uni gimin da·alo dingtangmancha, inona tom·bagipa pilak church-ni dilgiparangko, NGOs-ni dilgiparangko, Turani Citizenship Forum-ni dilgiparangko, anga dingtangmancha angni gisik ka·tongmochi mitela. Da·alo dingtangmancha na·simang baksa ia ka·sinbegipa attamo ia meeting-ko ong·atna man·enganinaba anga dingtangmancha kusi ong·a aro Nokgipa Isolko mitela. Hai an·ching Nokgipa Isolo pakwatna, Nokgipa Isolni dakchakanichi anga ka·donga, ia problem-rangko an·ching solve ka·na man·gen. Ong·jaode an·ching, indaken an·ching dakangengchim ong·ode haida problem-ko solve ka·na man·janaba donga. Uni gimin ka·sara pilak angni employee-rang, NGO-ko dilenggiparang, na·simangko angni CEM-ni gita na·simangko bon·kame mol·mole angni kan·dikbegipa agananikoba inonan dontongna sika. CEM Arvinius Marakni aganchakaniko knaha, uni aganani gitade, ua uni district council-ko rikani somoionide mamung district council-o employ ka·giparangna dormahani gita diu dongja. Indiba ja 34 diu donganide, uamangna skang ia district council-ko riksogipa member-rangonisa ong·a ine an·ching agananiko knaha. Haida ian ong·ama, ong·jama. Ia GHADC-o employ ka·gipa manderangsa uiaignok. Nisoenggipa sakantikon mitela.